Šukar alen amen tani nevi penge edicija pe Romani čhib. Kosovako šeruno ministri Ramuš Haradinaj kalel kotor ano samiti e Berlinesko. Centralune alosaripaski komisija na certifikinge e kandidatjen e Srbijune listako. Ačhoven amencar vašti informingjon maj buhle. Kosovako šeruno ministri Ramuš Haradinaj pendžargja kaj ka ovel kotor e samitesko ano Berlin, kote si ton akceptime ine Srbija. Kosovako šeruno ministri Ramuš Haradinaj pendžargja kaj ka ovel kotor e samitesko ano Berlin, kote si to akceptimi ine e Srbija. Ano maškar themutno panairi Priština 2019, Haradinaj vakergja kaj adžukerdano akava samiti te len signali vaš o vizengo liberalizipe, kova ka adžikergjol e 29-to aprile ano Berlin. Akala komentija o šeruno egzekutivako kergja ano puteripe e generalune panairesko e maškar themutne Priština 2019, kova phikongjola kotar o Kosovako rajpe, kote lena kotor 100 ververutne kompanije e buderipeja e thaneske. Centralune alosaripaski komisija na resla ni adive te certifikinen e kandidatjen e Srbijune listako vaš o šerune vrdorigune komunengo, vaš o alosaripja kola ka adžikergjon pe 19-to maj. E efta votjencar pro thaj duj abstenime kotar e vedvendosja kandidati e Srbijune listako nane to certifikimo. Nume kandidatija e PDK-eske thaj vedvendosja ka phiravlinako si ton certifikime. Thanesko presidenti Hašim Thači proklamingja alosaripe ano štar vrdlorigune kosovake komune Leposavić, Zubin Potok, Zvečan thaj vrdloriguni Mitrovica. Palo vas cidipe e šerunengo ano akala komune. Ani Prištinaki bazikuni kriselin ano departamenti e phare krimjengo, ini trujalo avdivuno dive ka phiraven šunipaski seansa vaš o džuvlja kola inardile kotar e Sirija. Bazikuni prištinaki kriselin ani Prištine jekh dive maj angleder dende masa e khereske arestipesko, kotar o jekh masek vaš o 10 kotar o 32 inarde džuvlja anglo nesave dive kotar i Sirija. On rodljargjona talo undripe vaš o organizipe thaj kotor leipe ano avrune maripja. Prekal pendžaripe e kriselinako, egzistinla undripe bazirime kaj o akuzime džene kotar o 2014-to sine ani konflikteski zona Sirija-Irak. Palo tragikuno meripe jekhe terneske o kotar e Mitrovica ano bukjako than, šeruno ministri Ramuš Haradinaj khargja ano bešipe e bukjake ofiseren kotar e relevantune umalja. Palo tragikuno meripe jekhe terne dženesko ani Mitrovica ano bukjako than, šeruno ministri Ramuš Haradinaj khargja ano bešipe bukjake ofiseren kotar e relevantune umalja. Haradinaj vakergja kaj o paluno incidenti ano sektori e leipesko e fatalune rezultipea si ton signalija vaš o alarmi. Šeruno e egzekutivako rodingja kotar o sa institucije, sarini javer aktorija astarde kaj te implementinen anglo dikhlarde standardija e keripjengo, sarini dikhlarde mase kola anglo khargjona e bukjake kriseja, vaš te kreirinen kondicija favoruni vaš o sa butikerutne. Numa adive alosardilo nevo direktori e Kosovake radio televizijako. Avdive alosardilo nevo direktori e Kosovake publikuno radio televizijako. Palo leipe e krisiune interpretipesko kova kerla klaro o thav 32 thav 3 e krisesko vaš o RTK, bordi avdive konstatinla kaj o Ngadnjim Kastrati si to alosardo sar generaluno direktori e RTK-esko vaš jekh mandati trinberšuno, e 19-to aprileja 2019-to beršeste, bordi e RTK-esko votingja e šove votjencar pro, thaj jekh mamuj vaš o kandidati Ngadnjim Kastrati, vaš e pozicija e generalune direktoresko. E sebepeja kaj o thav 32 thav 3 e krisesko vaš o RTK sine to naklaruno, phanglo odoleja so konsideringjola duj e trito e votjengo e dženipesko, vaš o alosaripe e direktoresko, bordi e RTK-esko rodingja krisiuno interpretipe vaš akava pučipe. Zvicraki nacionaluni komisija vaš ačhavipe torturako thaj institucija e populacijake avokatesko parafinde šukar haljovipasko memorandumi. Zvicraki nacionaluni komisija vašo ačhavipe e torturako thaj institucije populacijake avokatesko parafinde šukar haljovipesko memorandumi. Ambasadori Zvicrako ani Kosova Jan Hubert Lebet vakergja kaj akava memorandumi ka kerel e monitoripeja inaripeske operacijako obligime maškar e Zvicra thaj Kosova. Numaj populacijako avokati Hilmi Jašari vakergja kaj resipe akale lekanipesko si to garavipe e riadresime personengo kotar e Zvicra. E organizacija Roma Versitas Kosova phiravla žutipe vašo romane studentija kola dikerna ververutne kursija, maškar olende si vi o kursi vaš siklipe e romane čhibjako. A jekh akana neko bar beršo Roma Versitas Kosova dikerla kursija e romane škaljune thaj egipćanjune studentijenge ani Kosova. E resipea te oven maj zorale thaj te len maj buderi džandipja ano pere studije ani Kosova, e resipea te agorinen olen thaj te oven zorale ano kosovako trego vaše buti. Akala dive šerdingja vi o kurse romane čhibjako ano Prizren, kote o studentija sikljona maj buderi vaše romani čhib. Adive šerdingjam o kursi vaše romani čhib, historija thaj kultura, akava si to štarto berš kaj dikerla e Roma Versitas organizacija akava kursi vaš o studentija e romane komunitetesko. Nevipe akale beršesko si to kaj ano akava kursi kotar leutne si ton vi o džene kotar o naromano komuniteti, konkretipea e albanjune komunitetesko, kola muthavena jekh baro interesipe kaj te sikljon e romani čhib, feri so neve generacija akana džanena kova si to o mahatnipe, vaj vasnipe, kaj te džane so pobut čhibja ano jekh thanipe kote dživdinena sar si misal e Prizrenosko vaj e Kosovako. Šeruno resipe kursesko si to kaj koto leutnenge, studentijenge, te peljargol pe godi e romani čhib, te sikljon o elementarune džanipja e romane čhibjako, historijako thaj kulturako. Hari but te sikljon ini vaše sintaksa, morfologija, romana gramatikako, kova si to dova standardi kaj amen vastina ani Kosova, ano amare romane medija, ani amari romani literatura, numa i kova si to vi odova standardi kaj amen šaj te la sar misal avri e Kosovatar kaj vastingola e romani čhib, feri so romani čhib si to dosta barvali, šaj te phena, si la but hramipja ano nesave dijalektija, e Kosova si to jekh resursi e romane hramipjengo, jekh šerdipesko thavd, sar phenena vi o hramarne, konkretipea o profesor Marcel Courthiade, le parela kaj e Kosova vaj o Prizreno si to jekh šerdipesko than, vaj resursi vaš rodljaripe e romana čhibjako, feri so korkoro kate thaj ani Priština šerdingja te rodljarel e romani čhib. Edhe më herët kom pas informata bazike për gjuhën rome, po sot ka qenë fillimi i mësimit në gjuhën rome, edhe ka qenë një gjë shumë e mirë për shkak se edhe profesori që na mbajti mësim sot ka qenë shumë i informum. Edhe përveç asaj, përveç fjalëve bazike që kam fillu me i mësu në gjuhën rome, kam marrë edhe informata shtesë për historinë e gjuhës rome, për kongresin e parë, për mediat edhe për krejt informata tjera. Domethënë ka qenë një orë shumë informuese, edhe besoj që edhe në orët e tjera ka me m'u rrit njohuria për gjuhën rome. Aj ka kaj hari but e studentjenge amen muthava kola si tano dola diferenciacije kaj si ola e romani čhib, thaj kola si dola dialektija kaj vastingona ani romani čhib, bi kerdo jekh but baro buhljaripe, vaj odova problemi e romane dialektengo, numa te sikava olen jekh standardi, kote šaj te theren jekh elementaruni komunikacija ano sakodivuno dživdipe, numa ini ano oficijaluno komunikipe e institucijencar, e medijencar, thaj hari but akale orijenca kaj on lena, te ovel olen jekh džanipe, kaj ma te bistergol maj angle e romani čhib, feri so e navastipe e romano čhibjako ovela ini jekh asimilacija e korkore Romengi, odova si to vi o šeruno resipe sa odolengo kaj hraminena pe romani čhib, sa organizacijengo kaj kerena buti vaš e romani čhib, sar si misal vi e Roma Versitas organizacija, ko so si to but prioritaruno kaj organizirena akava kursi, kaj paše e vazdipesko e kapacitetengo e romane studentjengo, kaj te nakhen ano fakultetija, thaj te nakhaven sa odola pharipe kaj si len, ma te bisteren e romani čhib. Avdive o samaj ano maj baro kotor e divesko sine ververutno samaj, thana thana e bršineske peripeja kote o diveske temperature resle dži pe 22 gradja Celsiusja. Numa Eni Tahara prekalo meteorologija adžukergjola te ovel ververutno samaj e khameske intervaljencar, kote o diveske temperature ka resen kotar o 18 dži pe 25 gradja Celsiusja, ano maškar e divesko. Akava sine sa so gatisargjam vaš e nevipenge edicija pe romani čhib. Manga tumenge šukarno palo mesmerdive thaj šukarni rat.